ខុសត្រូវតែតាមដំណាក់ដឹងមកឯម្ចាស់នេះគឺជារូបមន្តរបស់ខ្ញុំចា៎បើសិនជាកូនស្រីរបស់ម៉ាក់ធ្វើសំឆាលទៅម៉ាក់គិតថាអាចនឹងខ្លាចជាតិរបស់លពៅក៏ថាបានអូយអ្នកម៉ាក់អូនេះអ្នកម៉ាក់មិនសរសើរកូនសោះនេះទោះបីជារូបមន្តរបស់បងស្នាក៏ដោយតែកូនក៏បានបញ្ចេញកម្លាំងពលកម្មធ្វើនេះតាមអ្នកម៉ាក់បើកូនចង់ឲ្យម៉ាក់សរសើរកូនប្រឹងប្រែងធ្វើដោយខ្លួនឯងទើបហៅថាសមត្ថភាពពិតប្រាកដគឺបានណាបានណាឆាប់ចេញពីធ្វើការមែននៅក្រុមហ៊ុនមិនសូវមានការងាររវល់មែនកូនបានណាមានការងារច្រើនតែថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនសូវសុខទូនទើបចង់មកសម្ណាអើបងណែបើអញ្ចឹងមុននឹងបងទៅសម្ណានេះបងសាក់ព្រោះសង្ខារបស់ខ្ញុំសិនណាធានាថាឆ្ងាញ់ជប់ចិត្តតែម្ដងតែបងអត់ឃ្លានផងអូយនេះខ្ញុំខំរៀបចំបងជាភាសានេះបើសិនជាបងអត់ញ៉ាំខ្ញុំក៏ជិះខកចិត្តស្ងប់ដែរក៏បានចាំតែខ្ញុំទៅដួតបងណាបងចាំដល់សិននេះឈឹងចឹងខាងនេះក៏មិនអីទេបងខ្ញុំបានកាន់នឹងក្រុមគឺរបស់ច្រើនតែទោះយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ខ្ញុំត្រូវដោះស្រាយការងារអស់នេះមិនបានហើយបងនេះបងសាក់ទៅនឹងមើលចាំខ្ញុំទៅចាប់ហើយតែបងញ៉ាំតាមសម្បត្តិនេះញ៉ាំតែមួយម៉ាត់ក៏ប្រសើរជាងអត់ញ៉ាំដែរយ៉ាងម៉េចដែរបងឆ្ងាញ់តែអូនណៃដឹងសារបែបថាថាបងអត់ចូលចិត្តញ៉ាំបាយនេះមើលមើលក៏រសជាតិរបស់ខ្ញុំនេះអត់ពេញចិត្តបងបងប្រាប់ឲ្យតាឆ្ងាញ់តែឥឡូវនេះបងអស់កម្លាំងហើយបងចង់ទៅសម្រាកបងទៅណាតែមិនខ្ញុំទៅណាអ្នកម៉ាក់នេះអ្នកម៉ាក់គិតថាមកណាស់ដូចជាផ្លៃអត់ម៉ាក់មើលទៅដូចជាមិនផ្លៃអីផងប្រហែលជាបងរបស់កូនធ្វើការងារអស់កម្លាំងថ្ងៃណាមួយកូនក៏ដឹងដែរថាគណៈនេះអត់ជួយចិត្តញ៉ាំប្អែងទេអញ្ចឹងឲ្យគេទៅសម្រាកទៅកុំគិតច្រើនពេកតែកូនមើលទៅគាត់ដូចជាមិនមែនដូចជាហត់ធម្មតាទេនេះប្រកបជាមានរឿងអីដែរមិនពេញចិត្តជាមិនខាននេះនេះកូនរស់នៅជាមួយនឹងមកណាស់តាំងពីតូចហើយកូនក៏ដឹងចិត្តបងប្រុសរបស់កូនច្បាស់ជាងគេណាស Mai ពេលនេះយើងបានមកនៅផ្ទះថ្មីឯងកូនដឹងតាម៉ែប្រហែលជាអត់ទាន់ទៅលាប់បានទេប៉ុន្តែចាត់ទុកថាសំណាងឲ្យតែយើងមានផ្ទះនេះច្រកកោនោះឲ្យកូនសុំទោសផងម៉ែដែលក៏អាចការពារផ្ទះចាស់យើងបានចាប់ពីពេលនេះទៅកូនត្រូវរស់នៅក្នុងជីវិតថ្មីរបស់កូនកូនរកការងារធ្វើបានហើយកូនសន្យាថាកូននឹងខំប្រឹងប្រែងធ្វើការងារដើម្បីយកលុយមកគ្រប់កងគ្រួសារយើងឲ្យបានល្អកូនសន្យាថានឹងមើលថែអ៊ំនិងយាយណាម៉ែម៉ែកុំបារម្ភអីដរាបណាកូននៅមានដង្ហើមកូនសន្យាថាកូននឹងខំប្រឹងតស៊ូធ្វើឲ្យគ្រប់យ៉ាងដើម្បីគ្រួសារយើងរស់នៅបានសុខស្រួលណាម៉ែសូមម៉ែជួយតាមថែរក្សាកូនផងណាមានការអីអ្ហ៎បងបងមានការងារនិយាយមីខ្លះអូអញ្ចឹងមកចូលក្នុងសិនណា
này nghĩa là anh nghiệp trong khuôn mèo càng nghe thầm ấy sai sai thầy nhưng cũng gặp bà chất hướng nóng đai nóng bong nhưng ông như cả ai bẹp nên đi kê mình tất cả ai được biết đi sơ sơ là thỏa mặt đá nóng phải được biết làm xóm nên kê hẹp bật thoát như bệ nhưng họ hiệp trong anh gọt toàn đó nè nè bông như là bỏ ở đây kê nóng bong bãi tê nhau mến. Ừ, muốn tính ở đây, tính bãi mơ mến. Ngày bánh nữa, bóng đá được khéo thêm cái tăng đá để xảy ra xa xa kia. Chẳng hãy bán chỉ bóng tình ảnh này. Nà môi bóng không xong lôi cho anh khai. Cô thả bóng trong tình cả ai gọi bóng dạy bóng bán xa này kia. Tay đã xa các cô xa như thời chung này chờ. Hay nà môi dừng chụp em nói kia chờ này. Tay bên đi bóng tình bán. Cô thả dừng có vui bóng nói kia đá. Hay bóng có tình đàn xong lôi bán bóng có tình hướng. Người này dùng chân mấy bàn sao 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 nhưng họ còn bỏ lại bỏ tay có chứ bỏ bỏ đó là họ sẽ mẹp nhau bỏ tay cái này chân nhung bé là nhung của bà tao chỉ vật nhung bỏ những bỏ của bà đó sao rồi. Này, tôi bây giờ tôi nghe mẹ chỉ bỏ con của ta đến khi cái đó. Tại phụ dưỡng ở nơi mình nghe thằng tôi cho họ đó thông. Hãy bỏ con mình tôi một tí. Hãy toàn nghe bà lo mình còn đây. Nhưng mà sao lo đã nhận bệnh nha. Chúng dũng nữa. Sái tại thời gian bị bệnh phòng. Bây giờ tập này đang hàm tới khắc kê lại. ไปก่อนหมดดังกันนะจ๊ะอ่ะเป็นพอสอ่ะหมดดังจะจะก่อนนะจะไหนมันลองไหมจ๊ะแล้วก็เป็นสองเดือนจ๊ะเอาก่อน Đây mà chúng nó chạy giá nụ ấy. Ồ hồ, chẳng thế ạ. Nhưng mà tận nhiên mà thua ca khăn ở này mày chỉ lắm không hôn ta. Bạn đi chồng ăn đấy. Đấy đấy mà. Chà, chẳng bọn đời ra bọn mày làm gì mà. Bạn bọn em không ai xin đi mùi thích mùi. Ok, mùi, pay by and action. Xin chào tất cả các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Ngày nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một video hấp dẫn để giới thiệu với các bạn một video hấp dẫn để giới thiệu với các bạn một video hấp dẫn. Ta vậy để play sang ngày sau bạn đa ní cứ nên khi nhóm nâng lên bằng hai pin bằng ai mình mặt đòn hai nên khi nhóm chơi chơi thay bằng ai ní có chơi chung đòn chung nồi chất phiện chán là boss từ này cái chân phòng này hai bằng ai để khi nhóm ba nước lan sang sập đa ní cứ chơi bằng ai sang khi là bay đầm bay thua sang khi là bay dương từ miền trung sang bên kia là bay bằng món mà say chát score ẩm bơ tập đi đó hay vị thi thua boss vía cứ dương chơi là bay sát cuộc bằng món đã chơi tới mang mà say chát hai dân còn lọc vía cho ai shop hai bọn má dân do thường được ở nắng chặt cho nên là bơi do thường chụp hoi vía tôi cái dạ pe đọc ra một tí từ một hai tí
này là đấy. À, nhưng cứ chỉ bọc lập thamay thờ mà hát ca nghe ngày nắng. Bọc lập thamay? Dạ. Mọi người tới với đi nè. Nên cứ chỉ bọc lập thamay để mà chúng nó trả giá nụ ấy. Ồ hồ, chẳng thế á. Nhưng mà đã nhiên mà thôi ca khăn ở này mai chỉ lòng không hôn ta. Của thân là tên đi hết, khăn ở này mai bên nhau. Ồ, sắp thơ khăn ở này mai phong. Mới tới rút xong đây anh ta nè nè. Mấy cùng bốc nhớ mấy nè. Thế nhóm dậy lên ta. Tay cả xong tô phong đang dậy thoảng vậy. Của thai cái nhóm chơi chân dậy thoảng thoảng. Ở đây của thai nhóm có ở chơi bậc cam mà được. Để ta đây. Của nhóm đang chuẩn anh cho bà. Bà chăng á lỡ ơi. Của thai bà hai chị dơ thở thua ca một khi du đích. Lên. Tớ phải bà thêm thế này. Thai bốc lực thêm mày mà đó lại. Chắc lại đi. Chân cho được nó. Chân. Chào mừng. Chào mừng xưa mà bà Thiên. Nhưng bọc lực mấy chú là lấy này. Lô bà sao? Mà bà không sửa lại trong thời gian này cao khẽ xó. Nhưng mà ta đói. Nè Nương Vi, mới thơ bốc lập thamay năng á. Mình nói gì. Trong sầm đấy tầng rập bia, sầm đấy mặt mặt giấy mà. Chứ đó khu vô các ba. Tất cả châu thơ ca thay đồ bóng xót. Mới thơ nhầm châu chất bia xót nè Nương. Trời ơi, chỉ rằng là bốc như lì ni á. Mình thò mà đang định một bọn bia. Bạn chẳng xe mẹ tỏ bị hiên mà thua ca nữa năng ấy. Thế chẳng mẹ Nương. Em không thể đâm ấy. Ôi! Sư sê! Sư sê lộ bà Thiên! Thế vì, bà thầm yên, thông mây là bà yên xảy ra về hiệu ở này tàn cửa hả? Chè! Ôn tập tờ ca xảy ra 2 ngày mai nhá! Bà thầm yên bà yên bài đầu ôn ca xảy ra 2 sẽ đặt tới trong trường định. Bà yên ta mẹ đi quân bóng chứ cô muốn chỉ gọt ca đấy. Đó hay chứ. Ờ, vậy chứ, cơ son nơi không bà tụ được bà kia. Chè! Lộ cơ son của cô bên dạy cho mối bốc lật thông mây lộ bà Thiên. Dương đưa ban bốc lực thầm mây hẳn. Chà lúc đó thì lúc đó thì mẹ chưa đưa bốc lực ca phim sơ mình. Cô đang được khánh xì bí phim. Ai bốc lực ho mà thơ ca tay vào đồng. Xong bây tay sống phía còn một sống phía này. Mô bình lúc đó thêm mình mở thơ ca. Sao mình ban chi mình đâm. Ông vẫn hay chẳng. Chị phải cam lộ thơ ca. Ồ, để sao bạn chứ mến. Bạn lộ phòng tự tôi vô nhưng mà thơ ca nên lắng. Thế chị cũng rộng ca phát lộ hiệp trăm mến. Vậy bạn đi cầm thời đây. Vô cơ môn bọc hôn thơ ca bộ phụ thơ đi. Không kịch thai vì hình trái đón. Bà xin dịch trái đón mến. Hãy cầm nhóm thời mà thơ ca nên lắng để không biết ca sống kia. Đứng mua cầm mến tới nhóm mà nẻ tế để thời tự tôi vô mà thơ ca nên lắng. Vô khiêm chưa chạy. Anh đi ai thơ ca nghe những bàn ở trên này. Nhưng mà con này để lâu chưa chạm mà lời nhau hay bắt đầu cả anh nhau. Bạn ta vừa xin gì nhau mà thôi ca nên nghỉ ha. Nên nên rồi có thể vô cho lòng ca này khăn. Chẳng. Nhưng mà ai cả tôi vô ca nghe này ba nè. Xong lúc của mọi phía smart thoáng con nhau. Thời rồi liên để sang ca vô cho lòng năng đây. Nhưng đi tôi quên xin nè. Xin. Mình mẹ nói pin nhà anh mà xa xót nên nó tin đi chứ. Mày đọc sao con? Chị bị hưởng ấy đó. Ba đứa thấy chung cái đó không kèm nè.
miền rừng ấy chứ. Tại bóng, rõ là trong răng mà nước mua chỉ nuôi ở đằng học pi cả làng xa làng tiên cả lại. Viên mình ai chứ ấy, sai chứ chết đấy. Ní ai gặp ai dưỡng ông phía ọt mốt nè, anh ạ. Mày mày, ní ai cho mình dễ thang, dưỡng dễ khó hả? Bà này muốn nè, phải chờ đình chết sao đấy. Hai dễ khi nên ta sẽ muốn, bà cách đã xảy ra khi nên chết dễ sắp nè này. Nè, ai cũng thể riêng mình hẹp hoa khá tầm. Dưỡng chỉ muốn đi mà sẽ đem ta đi. Dưỡng còn là dễ khi nên bác chụp ai thì con trai mình đâu. Ồ, vậy cái ba chữ bài này không trắng. Đó là cái đầy nghiệp không ạ? Bạn chẳng. Nhưng con vậy ba chữ bài này không trắng. Con mặt đánh nhau. Thôi chứ. Bé đây là sao bị chạm tay. Mấy cái niêm mình của cái chứ. Nghĩ anh về chạy nè. Ba đây là sao? Mình đứng đi ha, chị yên chạy á. Tôi không phải dốn hai phong mà chắc có kẻ sắp nè. Hồ tha kê, vô tập bia rõng kê. Ở bên sắp bị hai phong lại đặt tay phong nâng. Mà được nhóm nâng. Chưa là bánh ong là bóng nít à. Nè, đứng đôi chụp nhóm á, nhóm đang tha ở đây được nhóm chưa, nó ở đây được nhóm mình chưa. Này nè, đặt nhóm trong cái đó ca nghe lò lò ấy nè. Đây mình đặt xe mạng, những trong liên lên cạnh xe. Nè nè, lý đi như một thơ cá xoay mà ra đi. Hai dân bị nhắc là bán thơ cái đẹp đặt đi. Mình mấy là mấy đứa ảnh chứ gì vậy. Dân lên đặt, hai lý ní chứ bốc lực mày. Còn mình tái, cái mình mến, cái mình đặt chứ bốc lực nó trong hôn đi. Cái lần hai chú ở đây lực bị nâng tiết rồi. Viên trong hôn nhóm cư lục nạn. Thà mấy? Lục nạn à? Lục nạn bông này nên rốt không mấy? Trời. Khó trời. Còn mình tái. Kế mình mến. Kế mình đã chơi bốc lắc nơi trong hôn đi. Kế nàng hai chú ở quay đầy lướt bị nâng tiết rồi. Nhóm mơ tin đi ha. Cứ đằng bay tạc ca nghe. Bà xin chỉ nhóm chăng lên phía ca đi không vậy mến. Nhóm mơ tin đi mà khơi một lọc thể. Nhóm ta cả lại một xây mấy viên mình xua chiếc năng ấy. Ồ. Làm bài ca nghiền chứ này. Chúng này đang bình ấn. Mà tập hiệp bình ấn. Tại nên ác trông trâu ca nghiền. Nơi trông hôn được bọc nhóm. Dù bình ấn đấy. Mà tập hiệp bình chúng này đang á. Mình ai về đồng lại ra sẽ bỏ khéo ấy. Bà xin chỉ lúc trong năng thang nhóm á. Ác trông nơi trông hôn được bao nhiêu bình á. Lúc trong cảm ơn hôn anh. Chà ba, sắp sửa bài thông ở đây. Hay ca nghe chẳng bạch đá. Lộ ấy mà dạ này con. Ca nghe có thông ở đây đây. Từ ca nghe ba tục chân lưng con ơi. Cái ca nghe nào để con xây ba thuộc bà nói. Bà đang tha con xây ba của ca xa hai. Về đấy à. Ba không bông này mò trong đẹp nó ca nghe là bỏ tê. Hai ba cho ba tháng của mình bông mò thầm mấy nhận gì nè. Nó mấy đồ. Ba vô con mà chui càng nghe ba hai. Mình tụi anh con chui càng nghe rất là nặng như thế. Chào con kinh mất sân nè ba. Hồi tháng ba còn đang chân con này. Thay con ổn chàng tôi luôn nơi bởi tay kia. Chị ai bị bởi tay của mẹ con luôn nè. Mình đừng đi chào gì khi đi bệnh cao nhé nè. Ờ, ấy, chắc lửa con đi rất là nặng. Chẳng may thay đây à. Rất là nặng cái phong đây dễ bị đứng ở nặng của con ta tí à. Ờ, bê bê. Mơ ta quát đôi chị ổn khoai khoai sao. Quát thua bởi người bởi người. Là họ con, ông đang thay lại nên quan chắc tôi con chị ấy đi. Bạn đi à, con tới thì rất bận tâm mình tình tư.
mà nụ pro cứ bạc này ảnh ta đang chặt hai ạ, cứ kia chỉ xây lên này hai con hãy cho bạn cất chăng ai con thua mình con cứ chỉ mình để giấy mình ai tập không kê ai với hiểm ca cho mấy con bạn đi à chăng ấy ạ tụi mấy ba chỉ đang chặt cả mình đang ấy đó con. ແລະຍືກາໄຖມີນູບໍ່ບາດອັດເດໄດ້ເຕຍຍາຍຂອນຕາຈິນະສຸມອັດຕະບັດໃຫ້ເຮັບຈໍາຊິອີ່ຕິຕູອັມແອບບາດໃຫ້ຄົນນີ້ເນື້ອກະໄລນູ້ຄືໂຈຈັດຄົນອ້າຍອັດຈ້າອ້ອມຄົນນີ້ສະຕາຮູ້ດີຍາຍຕາອ້ອມຄົນອ້າຍຍັງເລື່ອງການງານສຸມມັນສຸມມັນສໍາຄັນແດ່ໂດຍປີທີ່ຍັງບາດຊັ້ນຈະຮອບຈະວາຍປາຈ້ອງຈະວາຍບາດໂຕການງານສຸມໃຫ້ກະດາຍກະເວບບາດນະ ເຮັດຄົມຫົນຍົງຄືລົກນະຖ້າໝິດລົກນະອະລົກນະບ້ອງແລະນີ້ຮອດຫັ້ນໝິດຈ້າຫາຍໄດ້ກະເຕີຈິຈິຕະບອງຄົນຍົງມາດັງໄດ້ຍົງຕົມດັງຫາຍນັ້ນແລ້ວນັ້ນຄືສະມາຕາຄວາຕາຊີວິດກຳໂຕໂຕທໍາມະດາຕາມປັດຄືຊີວິດກຳແຕ່ລົກນະຊິມີລົກປະສົບຖືການນັ້ນຊາ อ๋อนี่ลูกรัตนะนี่มีผลิตกรรมខ្លួនឯងទៀតเหรออุ้ยหมอกให้แม่ลูกสะบัดนะมีทรัพย์สะบัดมากกะโกก็เรื่องไอ้ผลิตกรรมเกมีหอมอ๋อพี่พบลูกนี่หาดไอ้ก็จังเฮียนแม่นี่เตือนนะก็ชุบตั้งมื้อนี้ตะดาตะดาอันนี้ก็ท่าวิจัยการเปียฉันจริงบ่บ่ท่านี่ออนไลน์ไปแต่เธอเด้นี่บ่ท่าชวนจะเจ๊ะจะญะพอดมอง มันจังไปกาบองยังต้มโจทั่วการให้นะตึกต้มโจดักเปียชุบบ้านเพียงๆหมดนายมวยการให้ก็วิบบะฮอได้จังมันก็ท่าตามนั้นซั่นเลยบองหาเรื่องการงานต้องตวยบองจิเนี่ยฮอไอ้จ้ะไอ้บ่ายบารมไอ้ก็ดังได้แน่นิงรอดให้นั่งลูกหน้านั้นคือสัตว์แต่จิเมรอเรื่องบ่ซั่นสิไอ้ถือการในที่นูไอ้ประกาศจะคมิ่นบ้านก็ได้ซั่นจ้ะแล้วมันได้ไปมนต์นะถ้าไปมนต์จ้ะยังจะเปียเลยแก ตาเลยยังซองเกอเอาให้ตายังมันจะก้มหนอเกติเด้จังมันเกจะตามองสกมาหอหึงยังอดมีเฮ็ดพอได้บ่โอ้ยนิยายโดยแน่ก่อนนี้ยังปานเถออํามันเรียบซั่งอะลั้นนึกเรียบเซ็งให้แต่คลายใส่เกติบ่ซั่นจะเกเฮียงเถอไอ้กิซะโลมือมือซะโลมือเถอซั่นให้นี่บ่ได้สําหรับจะจะบ่าหึยังสมัครจะจะบ่าให้มอง บอกกับนายขอนนายมาเนี่ยจ้ะมาเย่สาบานนี่ยามจะจ่ายตาบ้านกู nè miếng trăm rúp của món thơ nồng khét gặp ngày bóng đỏ lớn khem chăm ơi hay nghe được một món nghe nghe chưa bỏ chạy được tiền ôi tại đôi món vậy nè thay cũng hay vậy mà nhầm ngoài bạn một ngày phổ biến đi khem chăm tầm mới xua sấy nè nên rót xua sấy với sna ngay nè nên mau lươn đó nè nè chắc thôi chỉ mình đều chụp chơi á to tại cái lúc bèo liền chăng này nè miễn đăng thật luôn anh mau dưới màu màu nhưng mà không mẹ kêu xong rịp trăm rồi đoàn hai mẹ này bác kêu xong đây nên anh em tính anh tìm rồi đoàn hai hãy cho cái thằng ngày nâng miên khmê khmê cho đông cảm thấy thoát để hãy cho mẹ thấy tụi kê chứ khmê khmê nhóm ba nói kê tự lý nơi xuân spa thằng cửa đập bê thoát bằng nhóm tự do bộ kê màu thọt ok chẳng của yên chạp làm thoát đó của tha khiêm tìm rồi đoàn hai bác nên em camera sound kêu ơ cho sân nị khiom som than than tí sân na nè miên đăng thật luôn ai mau dư tê nó ơi cái chăm mặc hướng thay một hướng thay một sai sợi nâng tiệt này nè ta nị khiom thở cho tụ tụ hết nị mình nữ rập mơ nhẹ để mơ mặc khiom hát cho bà mơ khiom mà sao đó khiom mà kê slap ấy
tay khi mình pha bên đông việc xa phê chứ. Tớ cái nhầm bạch thang của ba nè. Tao phải dây cho bà đám nè. Bạn này nè. Cảm ơn đá. Sao? Một lượt. Một hẹo không? សូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីគ្រឿងសំវិសេសជីវិតរីករាយគុំមកប្រកាយខ្ញុំជាអ្នកប្រៀនអ្នកនាងខ្ញុំដឹងច្បាស់ជាងអ្នកនាងហើយខ្ញុំក៏បានប្រាប់អ្នកនាងឲ្យបានប្រើស្គងម្ចាស់ហើយប្រមាណទាំងខំចឹងដែរដឹងអត់មានស្នាមវិកម្ពុជាដែលផ្ដល់រង្វាន់យុវជនប្រណិតខូច Congratulations, Tia. You are the fourth winner of the Porsche Macan. Congratulations to the fourth winner. Chong khlai chi mechah rutjun brunet Porsche bi puok kwat dai men te. You should drink Cambodia beer today. Pro thana me rutjun 8 kreung tiet. Hai na chne mentop a chi ne. Pisa doy ka tatu khot trul. រូបរាងប្រណិតរសជាតិឆ្ងាញ់អស្ចារ្យពិសាដោយការទទួលខុសត្រូវសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីគ្រឿងសំវិសេសជីវិតរីករាយថ្ងៃនេះសូមក្រឡេកមកមើលគ្រឿងសំវិសេសថ្មីមួយទៀតដែលនេះខ្ញុំបានលើកឡើងគឺវិធីធ្វើខេកសូកូឡាដើម្បីធ្វើសូកូឡាមួយនេះគឺយើងមានគ្រឿងផ្សំដូចជាម្សៅកូកូអាកន្លះចានចង្កឹះស្ករសស្ករកន្លះចាន មួយចានចង្កឹះហើយនឹងប្រមាណ6គ្រាប់ជុំសិនបងសុំកាត់តិចសិនណែហើយមិញមកនិយាយខុសរូបមុនចឹងណែហើយលោកស្អីនេះ ខ្ញុំកំពុងតែថតអត់ហើយអ្នកសុកសំមិនស្អីខាត់បែបនេះណែគុំមកបកាយខ្ញុំជាអ្នកប្រេនអ្នកនាងខ្ញុំដឹងច្បាស់ជាងអ្នកនាងហើយខ្ញុំក៏មិនបានប្រាប់អ្នកនាងឲ្យបានប្រើស្គងម្ចាស់ហើយប្រមាណទាំងខំចឹងដែរដឹងអត់ថាធ្វើឲ្យអ្នកមើលគេធ្វើតាមវាអត់ឆ្ងាញ់នេះគ្រាន់តែខប់តិចតួយសោះវាមានអីអត់ឆ្ងាញ់ស្នាអីមានរូបមុនផាសស្នាអីខ្ញុំក៏មានរូបមុនផាសខ្ញុំដែរតែស្នាអីចាំតែមើលថានំមិនខ្ញុំធ
Tại này khẩn xong cứ nhóm hiệp trăm hay ớ hay trong ai khi nhóm mà cài phai được bên nha. Bộ kìm có chỉ xoay khi nhóm mấy thằng khi nhóm mà chạy thơ. Này, đây xa anh chưa khi nhóm à. Không biết là nào tại đăng thai dương thơ khó rồi bộ môn này. Phải chung đâu. Hãy chồng bà đăng hay nợ xem tôi bị thấy. Nẻ mơ á, cứ cái khoản thầm mơ ấy. Tham thở kìm thơ tam phong. Nhi cũng được cất ấy chọn bê. Xong khá nào ta cảm thấy dương nữa á. Đầm ná ca tơ đã là lũn tức ba này. Vậy vậy khổng giang cứ bên đằng chọc bê. Nè nè niên. Nè niên đang tạ thơ chăng đôi chữ cả họ nẻ mơ thành strong này. Tại khi bạn cả họ ấy. Bạn chăng sáng chả mơ à. Thay khmê nếu bê đã phụ nông bởi nhóm hoi nâng á. Tại cái bộ kê nhảy thầm mày. Nhi trẻ thua bác nì. Rồi bè để trông càng nghe được bóng dây nên chinh thọ. Như là nè. Bạn chí nít cho mình được đuôi. Dốt tử thua thay bởi đón tiền. Hai chua ở hai trong thay nè. Của thác nhau bởi nhập. Chà. Cũng chà tại ngọn. Hai chua ở bàn thọ. Chà giá con chân này. Rồi bác ca bị chăm sao bà đã được cho mẹ anh phứ. Cá nà tâm hỏi. Nơi tiên này niêm đi. Nhưng mà rồi bộ tạm riêng càng nghe đón lên nì sần. Mình tích tiết trong khi chúng tôi chưa được niềm. Rồi lên đó xa bàn là hôn đấy.
Là bộ ấy có là bộ rồi mày. Cái nghe anh hỏi ngay nó bị thương khó khăn nát tới. Bạn ta ca nghe cái bệnh cái phong con nát cả anh thôi mình hai đây. Hay ni cứ chơi bình chi chung nè cả sách. Hay nâng tua xong đây tưởng ơ. Khó hai kế, ai mà cầm thi dân ta ngay thì nọt không. Nhưng mà mặt đang tha tôi này kia phong nhóm. Ở chỗ ca nghe đi đây hả? Dạng mệt. Tôi coi, sao mình cắt mệt. Tôi mệt cho bọn ca thế. Còn tại nhóm mặt đang tha tôi này tiên chỉ nè trôi phần đặt con đọc kia rương á. Thời tê hai nè cả sách hay nâng tua xong đây mau đây hả? Rương mua cò thì tiến bê mà còn đọc ca nghe mau dưới nhóm thở tê tương kia đấy. Sầm đầy khó lăng thế này. Anh nên đơn tha thẳng là ai hay được nhóm. Mùi này chỉ mê, mùi này chỉ con trai ạ. Hưởng mê hưởng con trai nâng á nhóm đâm chụp ai. Bà ta nhóm ở ai do ca nghe khổ mộng dùm mà thơ ta mà này ai bán nè. Nè tôi ca phát anh đi cực kia. Các mê này nà hiền dậy chân đặt nhóm mày. Mên thôi. Để nâng vì anh thơ ấy, anh thơ nâng tư. Nhưng mà thua tha để thua ca nên để muốn kê thua ấy được con dậy ấy. Và ta khỏi tại nhóm thua ấy tao để tôi này đi thôi nhưng tập bắn nó. Ca nghe tặng ông ấy vì ở mình nó không lẽ khăn tôi để đi thôi nhóm mày. Ấy đi được ngay đi. Cứ bốc lập vây và cài mình trong thơ ca đây này liên vị đã ao chơi nó nữa lục và thiến. Hai đây ta liền nhỉ. Cứ ca nghe tặng ông ấy vì lâu bị tôi để đi thôi nhóm mày. Ca nghe lư. Ca nghe ấy ta. Linh miên ca nghi thua cho ra nà ta hai. Nà mùi, nệ niên vi bạp tha phần nhạp trở thua ở hai tầng ơn ở trong ngày nì. Nệ niên vi ba mình thêm ca nghi ở nì nâng. Kho ta hai nệ cơ sát, nâng tua xin đầy mình thêm tiền. Chân hai, ban chỉ nì bụi cây. Mình chẳng bạch bảo riêng rộp chủ nước nì. Ca nghi ta phần nâng. Anh thua mà tạch như mày anh ta liên sát thôn thua khoa năng chắc nè. Mệt, thèn tha bụi cây thòm thổi. Còn ta ca nghi phần nâng anh thua bụi cây ta hai nâng. Ba hai vĩ, chung dạy chết ta. Linh đi, ta cứ ra chỉ một chút. Linh lục trong nói em tên ai? Mình bài xin nói cho anh. Còn thầm niên đang tháo. Duyên mình lớn tuần tiên rồi bắt những tớ bắn. Tên lục, có cô tập hệ em đây. Tháng lục nặng nói em tên cả lãnh nè. Tớ chút, nẹp đất nói mình thông mày. Con anh ta chỉ mới bỏ bắn cả. Hẹn anh chăm mày ô Linh đi tới. Kể ở toàn score càng nghe anh phong năng. Bà Linh đi, mình ta chỉ mới nặng bóng tí. Khi nó thể ớt vô càng nghe tên anh. Nam mũi sập ngay còn nãy được vô tăng vậy chứ nào? Bóng mặt trong hồng khăn lần này thì tôi ai liên lý thì ta chỉ bồi bóng tay bắn. Liên lý, tay bắn hay nữa? Bồi bắn hả? Tam thêm. Bóng chơi thơ ca nghe đang chuyển đổi nhầm sân á, giống như máu với nhầm thơ bật to. Ngay tê, nghi chạp tôi tăng hoặc đã khuyên tại cầm ở cái trăm dù. À con bóng. Lý tên là ai chứ bì? Tớ khẽ cho mày bóng nạ ba rây. Tớ khẽ cho mày nạ thôi. Lưu phép thay cho chung nạ đất non hướng. Tại mà đấng hai nạ đất non hướng mùi nè. Hãy khiêm xong tớ đây có bóng nạ ra tớ nè. Tớ chút nạ đất non thơ mây. Mấy giờ dưới bóng đấng. Chúng đang tha, thầy này miên rồi chết giảng mấy. Khi em đang ai phụ mấy cái này phụ xa mơ đấy. Thưa ban lõ nà nè niên. Cả ban nhà mấy nè, nè niên đi dây dư ra coi. Hay đi bông đã ra do phụ mấy bà má này nó mọc bình an á. Hay mấy có xong đấy, dây chanh mò dập sạp mấy. Bát, phụ kê mọc bình mình đồn. Cũng là dây có thầm mình thân rồi hả có thầm bóng xây rốt. Bóng xây rốt cả lối xong khăn nhóm khuyên. Chà một lẽ ra tích tiết ban nhà mấy mùi. Sao ý kiến? Cái bộ tử xoay đẹp lắm á.
mộc lăng thằng cha hơi mà thơ lên đi còn không anh ta mình lại ba mình nhờ mọt ban bay nè nè à lời kết mơ khổ này nè mình đang thạc nhóm mộc cha chiến rư có nẻ niên rõ đây để mộc cha chiến của thà ôn tôi mình mấy ban hai nẻ niên hai chúng mình ôn to chá đi bong xô môi mở rồi việc bong hay là bong phong mà đã nâng á sao môi nam mộc cha chiến mình cha chiến nè niên rót nè niên rót chạ cái riệp trăm mà hai nè niên cha cứ riệp trăm thoại rồi đó thằng ác nhóm ban sắp được theo mình ban nè niên cứ nhóm trăng là niên chụp thư ca này tin chụp thư ca nè nâng mẹ nè bà can được chắc cứ can được lỏng xin tâm nhóm thoại ban này robo bo pa roi krao pleang doi nhóm khom sai chieng nhà bắt trong riêng em chưa đuông chay bay đong đóng slap tháp snai bóng tia tật rây chương nhằm cọc khai spot spy lơ tay cọc sắt rách đầy con nơi mong bóng cọc bèn tôi tân vì khai chôm chân snai bắt tư mình đòn công tiêu đánh cao án nất nôn phong chờ rừng lâu nào tạm trua xa trừ khó lỡ bông tại ách sóng ra sát bê đông ba ôn tạm bông sóng tôm tức nết ông ta sơ mông nhung khlát ta nắng ta nức nông cửa đắng ọt chênh ni dây tai ai luôn luôn